Dear sisters, E au mau tuahine, thank you for being here. Māuruuru nō te taeraʻa mai. I'm honored to participate. E haʻamaitaʻiraʻa rahi nōʻu ʻia ʻāmui mai i teie tuhaʻa pureraʻa nā te mau vahine. I te tahi taime, ʻua fānaʻo vau i te haere i roto i te mau piha feiā ʻāpī tamāhine. E haʻapāpū atu vau iā ʻoutou, e ʻere au i te taureʻareʻa, e ʻere atoʻa vau i te vahine. ʻUa ʻite rā vau ē, e ʻore riʻi tōʻu manaʻo huru ʻē mai te mea i faʻahiti vau i te parau taiʻo a te feiā ʻāpī tamāhine, nā muri i te mau tamāhine. E haʻapiʻiraʻa tumu hōhonu mau i roto i te mau parau taiʻo o te feiā ʻāpī tamāhine. E mea faufaʻa nō te feiā ʻāpī tamāhine e tano atoʻa ra i te taʻatoʻaraʻa. E haʻamata te parau taiʻo a te feiā ʻāpī tamāhine mai teie: E tamāhine herehia vau e nā Metua i te raʻi ra, mā te nātura hanahana e te hopeʻa mure ʻore. E maha parau mau faufaʻa rahi i roto i teie parau. ʻA tahi, e tamāhine herehia ʻoutou. ʻAita e mea tā ʻoutou e rave, e tā ʻoutou e ʻore e rave, e nehenehe e taui i te reira. ʻUa here te Atua iā ʻoutou nō te mea e tamāhine vārua ʻoutou nāna. E mau taime eʻita paha tātou e ʻite ra i tōna here, tei reira noa rā te reira. E here faʻaito hope tō te Atua, e ʻere rā mai te reira tō tātou ʻaravihi nō te putapū i te reira. E tuhaʻa tītau-roa-hia tā te Vārua i roto i te faʻaʻiteraʻa i te here o te Atua iā tātou. Noa atu rā, e nehenehe te mana faʻaūru a te Vārua Maitaʻi e tāpoʻihia e te manaʻo pūai mai te riri, te au ʻore, ʻaore rā te riʻariʻa. Mai te huru te tāmataraʻa i te manaʻo, i te monamona o te hōʻē vine, ʻa ʻamu noa ai i te ʻōporo. E tīnai roa te tehutehu o te hōʻē i te tahi. Nā reira atoʻa, te mau raveraʻa e faʻaātea iā tātou i te Vārua Maitaʻi, mai te hara. E haʻafifi te reira i te ʻiteraʻa i te here o te Atua nō tātou. Mai te reira atoʻa, e nehenehe tā tātou putapūraʻa i te here o te Atua e mania i te mau vairaʻa fifi mau, e te mau maʻi pae tino, e pae manava, tēnā noa aʻe. I roto i te mau mea atoʻa, te mea pinepine roa, e mea maitaʻi te aʻo a te feiā faʻatere tiʻaturi e a te mau taote. E nehenehe atoʻa e tāmata i te haʻamaitaʻi i tō tātou haʻamāhorahoraraʻa i te here o te Atua, nā roto i te uiraʻa iā tātou iho, e mea pāpū ānei tōʻu here i te Atua, ʻaore rā, e here noa vau iāna i te mahana maitaʻi, ʻaita rā i te mahana ʻino. Te piti o te parau mau, ʻoia hoʻi, e nau metua i te raʻi tō tātou, te metua tāne e te metua vahine. E tae mai te haʻapiʻiraʻa tumu nō te metua vahine i te ao ra, nā roto i te heheuraʻa. E tiʻaturiraʻa taʻa ʻē te reira nō te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. ʻUa faʻataʻa te Peretiteni Oaks i te faufaʻa rahi o te parau mau. Tā tātou haʻapiʻiraʻa hōhonu roa nō niʻa i te Atua, e haʻamata ia nā niʻa i te mau metua i te raʻi, ʻo te riroraʻa mai iā rāua te huru tā tātou tītauraʻa teitei roa aʻe. E mea iti roa te heheuraʻa nō niʻa i te metua vahine i te raʻi. Tē vai ra i roto i te tumu parau o te ʻEvaneria, i roto i te vairaʻa puta o te ʻEvaneria. ʻIa oti iā ʻoutou i te taiʻo i te reira, ʻua ʻite ia ʻoutou i te mea tāʻu i ʻite nō niʻa i te reira. ʻAhani paʻi e ʻite rahi atu ā tōʻu, e uiraʻa atoʻa paha tā ʻoutou, e ʻua hinaʻaro atu i te pāhonoraʻa. E tuhaʻa faufaʻa rahi nō tō tātou tupuraʻa pae vārua te tītauraʻa i te māramarama rahi aʻe. E hiʻo maitaʻi rā, eʻita te feruriraʻa e mono i te heheuraʻa. Eʻita te feruriraʻa manaʻo noa e arataʻi i te ʻite pae vārua rahi aʻe. E nehenehe rā e arataʻi i te faʻahemaraʻa, ʻaore rā, te faʻahahiʻēraʻa i tā tātou rōtahiraʻa i te mea i heheuhia mai. E hiʻoraʻa, ʻua haʻapiʻi te Faʻaora i tāna mau pipi. ʻIa pure tāmau noa ʻoutou i te Metua nā roto i tōʻu ra iʻoa. Tē peʻe nei tātou i te hōhoʻa faʻanahoraʻa mā te faʻatae i tā tātou haʻamoriraʻa i niʻa i tō tātou Metua i te ao ra nā niʻa i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻAita rā tātou e pure nei i te metua vahine i te ao ra. I te mau tau atoʻa, ʻua tuʻu mai te Atua i te mau perofeta, ʻua haʻamanahia rātou ʻia parau nā niʻa i tōna iʻoa. ʻAita rā rātou e parau nei i te mau haʻapiʻiraʻa tumu, tei hāmanihia i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻAore rā e haʻapiʻi i te mau mea eʻita i heheuhia mai. ʻA hiʻo na i te hiʻoraʻa a te perofeta Baraama, tei anihia, tei petahia nō te anatema i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia manuia mai Moapi. Nā ʻō ʻoia, hōroʻa noa mai te ariʻi nō Moapi i te ʻārio i te ʻauro nāʻu ʻia ʻī noa atu tōna fare, eʻita e tiʻa iāʻu ʻia rave i te hōʻē vāhi iti aʻe, maori rā i tā te Atua, Iehova e parau mai iāʻu ra. Mai reira atoʻa te faʻaheporaʻa i niʻa i te mau perofeta i te mau mahana hopeʻa nei. Te tītau faʻaheporaʻa i te heheuraʻa a te Atua, E manaʻo haʻahaʻa ïa e te māʻa ʻore. E tīaʻi maite rā tātou i te Fatu e tōna taime nō te heheu mai i tāna mau parau mai nā roto i te mau rāveʻa tāna i haʻamau. Te toru o te parau mau i roto i te paratarafa haʻamataraʻa, ʻoia hoʻi, e nātura hanahana tō tātou. Tei roto te reira ia tātou. E au te reira i te tenoma pae vārua nō ʻō mai tō tātou nā Metua i te raʻi. E ʻaita tā tātou ʻohipa i roto. ʻO teie te hōtaʻa faufaʻa roa aʻe nō tātou. Taʻa ʻē noa atu te hiroʻa tā tātou e maʻiti nō tātou. E mea faufaʻa rahi nō te taʻatoʻaraʻa ʻia māramarama i te parau mau hōhonu. Nō rātou iho ā rā, i roto i terā mau pupu taʻata tei tuʻuhia i te hiti, tei faʻafaohia, e tei haʻavīhia mai te tau e te tau. ʻA haʻamanaʻo ē, tō ʻoutou hiroʻa faufaʻa roa aʻe, ʻo te hiroʻa ïa e au i tō ʻoutou nātura hanahana ei tamariʻi nā te Atua. Te maha o te parau mau, ʻoia hoʻi, e hopeʻa mure ʻore tō tātou. ʻAita te reira hopeʻa e faʻahepohia i niʻa ia tātou. I muri mai i te pohe, e fāriʻi tātou i te utuʻa tā tātou i tītau mā te ʻoaʻoa i tei au noa ia tātou ʻia fāriʻi. Te ʻiteraʻa e aha mau tō tātou hopeʻa mure ʻore, tei niʻa ïa i tā tātou mau maʻitiraʻa. Tītau te reira ʻia rave ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa moʻa. Teie ʻēʻa nō te fafauraʻa, ʻo te ʻēʻa ïa tātou e haere ai i te Mesia. E ʻua niuhia i niʻa i te parau mau pāpū roa ʻino, e te ture mure ʻore, e te taui ʻore. ʻEita e nehenehe tātou ʻia haere i tō tātou iho ʻēʻa, ʻa tīaʻi atu ai ʻia tupu mai tā te Atua i parau mai. E manaʻo hape te tīaʻiraʻa i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻa peʻe ʻore noa ai i te mau ture mure ʻore, i niʻa i te reira e niuhia ai. Mai te huru tātou e tāpeʻa i te umu veʻaveʻa mā te faʻaoti ē, ʻeita te rima e paʻapaʻa. ʻUa ʻite paha ʻoutou ē, ʻua rapaʻau vau i te mau maʻi māfatu nā mua atu. Te mea manuia aʻe nō rātou ʻo te peʻeraʻa ïa i te mau faʻanahoraʻa rapaʻauraʻa i haʻamauhia e tei ʻitehia e te maitaʻi. E noa atu paʻi ʻua ʻite rātou i te reira, e tāmata iho ā te tahi feiā e parau mai, ʻaita vau i hinaʻaro ʻia rahi roa te mau rāʻau, ʻaore rā, ʻaita vau i hinaʻaro terā mau hiʻopoʻaraʻa e rave rahi. ʻOia iho ā ïa, ʻua tiʻamā te taʻata maʻi nō te rave i tā rātou iho faʻaotiraʻa, ʻia hahi ʻē rā rātou i te faʻanahoraʻa rapaʻauraʻa manuia roa aʻe, e māuiui iho ā ïa tō muri mai. ʻEita e nehenehe i te feiā maʻi māfatu ʻia māʻiti i te ʻēʻa o raro aʻe, i reira e faʻahapa ai tō rātou taote, nō te mau faʻahopeʻaraʻa o raro aʻe atoʻa. Mai te reira atoʻa nō tātou, nā te ʻēʻa i faʻauehia e te Metua i te ao ra, e arataʻi atu i te faʻahopeʻaraʻa mure ʻore. E tiʻamāraʻa tō tātou ʻia māʻiti, ʻeita rā te mau faʻahopeʻaraʻa. ʻUa parau te Fatu, ʻo te mea ʻo te ʻōfati i te ture, e ʻo te ʻore hoʻi e haʻapaʻo i te ture, ʻo te tītau ra ʻia riro ei ture iāna iho ra, e ʻore roa ïa e tiʻa ʻia haʻamoʻahia e te ture, e ʻore atoʻa e te aroha, te parautiʻa e te parau mau. ʻEita e nehenehe e hahi ʻē i te ʻēʻa o te Metua i te ao ra, i reira e faʻahapa ai iāna, nō te mau faʻahopeʻaraʻa o raro aʻe. Tē parau nei te piti o te paratarafa nō te parau taiʻo, ei pipi nā Iesu Mesia, tē tūtava nei au ʻia riro mai iāna ra te huru. Tē ʻimi nei au, e tē rave nei au mai te au i te heheuraʻa e tae mai iāʻu nei, e tē aupuru nei au iā vetahi ʻē i tōna iʻoa moʻa. E nehenehe e faʻatupu i te ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia maoti te ʻohiparaʻa nā roto i te faʻaroʻo. E nehenehe e tītau i te hōroʻa pae vārua ʻia ʻite ē, ʻo Iesu Mesia rā ʻo te Tamaiti ïa nā te Atua, e ʻua faʻatataurohia ʻoia nō te mau hara o te ao nei. ʻAita rā e nehenehe e fāriʻi i te hōroʻa nō te tiʻaturi i te mau parau a te feiā i ʻite, e tae roa i te taime e ʻite ai tātou iho. ʻIa nā reira tātou, tē ʻāmui nei tātou iāna i roto i tāna ʻohipa. Tē nā ʻō faʻahou ra te parau. E tiʻa atu vau e ʻite nā te Atua i te mau taime atoʻa, i roto i te mau mea atoʻa, i te mau vāhi atoʻa. Tē hinaʻarohia nei te mau mero atoʻa o te ʻĒtārētia e ʻite nā te Atua. Noa atu ā, ʻua haʻamanahia te mau ʻāpōsetolo e te mau 70 e ʻite taʻa ʻē nō te iʻoa o te Mesia. E feruri na i te hōʻē tuʻeraʻa popo ē, nā te tiaʻi tāpaʻo noa e pāruru i te tāpaʻo. ʻAita anaʻe te tauturu a te tahi atu feiā haʻuti, eʻita e noaʻa i te tiaʻi tāpaʻo i te pāruru tano i te tāpaʻo, e pau noa te pupu haʻuti. Nā reira atoʻa, e hinaʻarohia te mau taʻata atoʻa i roto i te pupu a te Fatu. E haʻamata te paratarafa hopeʻa o te parau taiʻo mai teie. ʻA tūtava ai au ʻia noaʻa te faʻateiteiraʻa, e poihere au i te hōroʻa nō te tātarahapa. E ʻimi au i te haʻamaitaʻi iāʻu i te mahana tātaʻitahi. Maoti te tūtia tāraʻehara a te Faʻaora tātou e nehenehe ai e tātarahapa, e ʻapo i te haʻapiʻiraʻa nō tā tātou mau hape, e ʻore e faʻahapahia nō te reira. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson, e rave rahi roa taʻata e hiʻo nei i te tātarahapa ei utuʻa. Nā Tātane rā e faʻatupu nei i te manaʻo nō te utuʻa. Tē tāmata nei ʻoia i te tāpoʻi i tā tātou hiʻoraʻa ia Iesu Mesia, ʻo tē tiʻa nei mā te rima mahora, mā te tīaʻiraʻa, e mā te hinaʻaro ʻia faʻaora, ʻia faʻaora, ʻia faʻaʻore i te hara, ʻia tāmā, ʻia haʻapūai, ʻia haʻaviʻiviʻi ʻore, e ʻia haʻamoʻa ia tātou. ʻIa tātarahapa mau tātou, ʻaita faʻahou e rifa pae vārua, noa atu ā te mea tā tātou i rave, noa atu ā te teimaha, ʻaore rā te rahiraʻa taime i ravehia te reira. Pinepine noa atu tātou i te tātarahapa, e i te ʻimi i te faʻaʻoreraʻa hara, e nehenehe e faʻaʻorehia mai. Auē ïa hōroʻa faʻahiahia nō ʻō mai tō tātou Faʻaora ia Iesu Mesia. E nehenehe te Vārua Maitaʻi e haʻapāpū mai ia tātou ē, ʻua faʻaʻorehia tā tātou hara. E ʻite tātou i te ʻoaʻoa, i te hau, e māueue ʻē te manaʻo hapa, e ʻaita atu rā e mihi nō tā tātou mau hara. Noa atu rā tātou e tātarahapa mā te manaʻo pāpū, e nehenehe tātou e tūrori. E ʻere te tūrori ra ʻaita ïa i tano te tātarahaparaʻa. Pēnei aʻe e faʻaʻiteraʻa noa te reira nō te paruparu taʻata nei. Auē ïa tāmarūraʻa te ʻiteraʻa ē, e mea taʻa ʻē te hiʻoraʻa a te Fatu i te paruparu e i te ʻoreore hau. ʻEiaha nā tātou e feʻaʻa i te ʻaravihi o te Fatu, ʻia tauturu ia tātou e tō tātou mau paruparu, inaha, ʻia parau te Fatu i te parau nō te paruparu, e mea nā roto ïa i te aroha. Tē faʻaoti nei te parau taiʻo a te feiā ʻāpī tamāhine: Mā te faʻaroʻo e haʻapūai au i tōʻu ʻutuāfare, e i tōʻu mau fētiʻi, e rave au i te mau fafauraʻa moʻa, e e haʻapaʻo vau i te reira, e e fāriʻi au i te mau ʻōroʻa, e te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero moʻa. Haʻapūai te ʻutuāfare e te fētiʻi, te auraʻa rā e nehenehe e tūpaʻi ʻāuri i te pona mātāmua o te fifi nō te haʻapaʻo maitaʻi, e nehenehe e tāmau ā i te faufaʻa tupuna nō te faʻaroʻo, ʻaore rā e faʻahoʻi mai i te reira. ʻĀtīrā noa atu te ravehia, e tae mai te pūai nā roto i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e nā roto i te mau fafauraʻa. I roto i te hiero, tē haʻapiʻi nei tātou ʻo vai tātou, e ʻua nāhea mai tātou. ʻUa parau te firotorofo Roma ra ʻo Cicero, te ʻite ʻore raʻa i te mea i tupu nā mua aʻe i tō ʻoe fānauraʻa, ʻo te vai noa raʻa ïa i te hōʻē tamariʻi. I ʻō nei, tē parau ra ʻoia nō te tuaʻaʻai o te ao, e nehenehe rā e faʻarahi atu ā i tāna hiʻoraʻa. E ora a muri noa atu tātou ei tamariʻi, mai te peu e taʻata maʻua tātou nō niʻa i te hiʻoraʻa mure ʻore, e noaʻa mai i roto i te mau hiero. I reira e tupu tātou i roto i te Fatu, e fāriʻi tātou i te ʻīraʻa o te Vārua Maitaʻi, e hope atu ā tā tātou pūpūraʻa ia tātou ei pipi nā te Faʻaora. ʻIa haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa, e fāriʻi ïa tātou i te mana o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia faʻatumu i tō ʻoutou oraraʻa i niʻa ia Iesu Mesia, ʻia haʻamanaʻo i te mau parau niu o te parau taiʻo a te feiā ʻāpī tamāhine. ʻUa ineine ʻoutou rā, e arataʻi mai ïa te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou. ʻUa hinaʻaro tō tātou Metua i te ao ra ʻia riro mai ʻoutou ei taʻata ʻāiʻa nōna, e ʻia fāriʻi i te mau mea atoʻa nāna ra. ʻAita atu ā tāna e nehenehe e hōroʻa ia ʻoutou. ʻAita atu ā tāna e nehenehe e parau fafau ia ʻoutou. ʻUa rahi aʻe tōna here ia ʻoutou i tā ʻoutou i ʻite, e tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia ʻoaʻoa ʻoutou i roto i te oraraʻa, e te oraraʻa i muri mai. I te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene.